Kalau setiap langkah langsung sampai tujuan, kamu tak akan belajar bersabar dalam penantian. Kalau setiap doa langsung terjawab, kamu tak akan mengerti artinya berharap yang dalam. Nanti kamu lupa bahwa yang menguatkan bukan hanya hasil, tapi luka, jatuh, dan bangkit yang berulang. Perjalanan ini bukan sekedar jeda. Ia adalah guru yang diam, mengajarkan tanpa banyak bicara. Karena pada akhirnya, yang benar-benar berharga bukan sekedar sampai, tapi siapa dirimu saat kamu tiba. Dan percayalah, jalan panjang itu diam-diam sedang menguatkanmu.